Nii, esimene luuletus on siis kahekeelne, nagu ikka rahvusvahelises linnas peab seda tegema eesti ja vene keeles. Torumees Pariisis, Slesar Pariise, ärge saatke mind torujupiga tänavale kõndima, peetakse torumeheks. Ne zostavte menea nahui na ulicu s trubai suka hadit, dumat Slesar bletja. Võtavad kinni, pistavad rongi, Pariisi saadavad. Zajebut menea sunut poes nahui i Pariis posilaet pizdets. Pariisis panevad tööle, kõik torud seal katki, päev vahetub ööle. Tam raboti tohu jaa, ja kakravat jaga nahui, mes tenni nots tolgen jebat. Toru, toru järe toru, vett ja solki, kõik Pariisi lõhnad ja haisud must läbi käivad. Tam takka ja jeeblia, las naja kaab noblia, ja tolgen kvatat huja, jobanava Pariisa. Torumehe elu pole kiita jah, aga Pariis, naised ja vein, akordioon, seda ma kodus ei saa. Sõst, Slesaras, Lasnaja jebelja, no Pariis bled, vino suka, jovani akordioon, toomata kovan juba vajet. Raha tuleb nagu rava, isegi kui pool maha joon, koli ühikas korterisse, perenaine suurte tissidega mamma. No teidek, tohku jäi bolsse, nahui jovanu jopse sütje, naidu partiiru bled, kuhu säiki grud kakku korovi, zaje vis. Mamma kõik torud läbi, meeski surnud, maja laguneb, parakalid jooksevad ringi, torumes õigel kohal. Kuhu säiki, see ob jovanaja, smertna muusa kuiv lažil, parakaani bled pegajut. Slesar tuud naado jobanõi. Mamma teeb mulle võileivad, termosega kohvi kaasa, musital, krepil kolm korda, avalikult häbi hakkab, neid nii ei tehta. Marina Blät, puterbroodis Savoy, idase sukin sõn termosta jood. Posilaed, staare ja snühad, kriiraasa, publicno, stõõdno Blät, unas pakne põvaed. Mamma nimi on Marina, milline tiss ja tuss, milliseid trikke teeb, mul veri sees keeb, kui toru tal teeb. No opsem süsn saeb is, Marina jeb jotkak masina, kõlet vrot pöjot, iglataed suka ja polnosti, na krõlsa pizdoi. Marina jobudest lapsed, käivad aega ajalt emakest vaatamas, piidlevad mind. Sõnakest ei räägi, ega mõistagi mu keelt. Harimatud rotid, mures päranduse pärast. No teeti jobanu ees suuki, minjani ljubad. Neobroso vanna ja skatiina, koruski neumeejud. Pojutsasto ja blät, ihnast teedius piidju. Marinaga lähemegi paari. Pariisis jätkub torutööd surmani, päeve surmugi veel. Raha tuleb nagu koha varres. Eile ossin Marinale briljandid. Panin endale kullast hambat. Sõsn sa jääb iis. Sa registirvalis bled. Marinu briljantis spiidil. Sive suubes olad tistuja staavil. Nihku jääs sive. Pariis on Pariis. Naised vein akordioon. Pariis, mu Pariis, ilus olla on siin, ainult piinab üks viis, kodu igatsus, kodu maine viis. Pariis, mu Pariis, põleb vino akordioon, Pariis, mu Pariis, saeb viis, tolko utrom raano, nihu jäsine, nostalgia, nostalgia. Pariis, mu Pariis, siia ikka ma jään, sittasest kodumaast, aga koolen kui kunagi, siis munda siia ma jää. Minu põrn pärast surma palun, puistake Kremli müüri äärde Moskvasse Venemaal. Pariis või Pariis saie viis, Ostanus südados merki, juhino marinu jebu, kaknikom da rantše. Narabote ja Slesar tooma trubatsist, jobtui mat,
до посмертної смерті запомте, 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 йобаные, прах мой сипайте у кремлевской стены в городе именем Москва в России. Ergesaatte mind toru jupiga tänavale kõndima.